Peb koom sab thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb txav los cuag koj, peb ua koj tsaug kws koj pub rua peb sawv daws, peb tseem muaj txuj sa nyob. Tus Tswv, lub sij hawm tag kis no peb txav lug ua ke, peb lug kawm koj txuj lug. Thov Vajtswv koj Vaj Ntsujplig tus dawb huv nyob puv npho rua peb txhua tug. Koj paab kuas peb thaum kws peb hnov koj txuj lug lawm peb to taub hab tus Tswv. Tseem thov koj siv nyuas yau tus kws coj peb sawv daws lug ua ke lug saib koj txuj lug, kuas puv npho koj Vaj Ntsujplig, puv npho koj lub tswv yim, qha kuas peb sawv daws to taub ib feem twg hab tus Tswv. Peb ua koj tsaug muab lub sij hawm tso plhuav rau koj, peb koom sab tuav Tswv Yexus koj lub npe thov, Amees. Mej muaj Vajtswv txuj lug caw mej nrug kuv nthuav nyob rau hauv Mathais tshooj 7, nqai 13 hab nqai 14. Vajtswv txuj lug nyob rau hauv phau ntawv Mathais tshooj 7, nqai 13 hab nqai 14. Nthuav tau kuv coj peb nyeem, mej sawv daws mej saib lawv qaab. Vajtswv txuj lug nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 7 nqai 13 txug 14 nwg has le nuav: Mej yuav tsum moog lub qhov rooj nqaim, rau qhov lub qhov rooj luj hab txuj kev daav coj moog rau ntuj tawg, hab muaj coob leej taug txuj kev ntawd. Tab sis lub qhov rooj nqaim hab txuj kev mis kws moog nyuaj yuav coj moog tau txuj sa. Cov neeg kws taug txuj kev ntawd tsi muaj coob. Vajtswv txuj lug hnub no kuv coj peb kawm, kuv tso lub npe has tas ob txuj kev. Ntau zaug zaaj qha no lossis ntu Vaj Lug Kub no peb muaj coob tug peb tub yeej hnov lawm, los yog muaj cov xib hwb cov thawj coj ntau tug tub yeej qha rau peb lawm. Txawm le ntawd los kuv xaav coj peb sawv daws rov lug ua ke, rov lug kawm dua hab. Peb ua ke saib Vajtswv txuj lug no kuv yuav coj peb kawm muaj ob yaam, kws yog thib ib yog txuj kev daav hab thib ob yog txuj kev nqaim. Peb yuav ua ke sib cog kawm saib Vajtswv txuj lug has le caag. Kuj tsi muaj tswv yim hab, tab sis Vajtswv pub tau le caag ces yug yuav txwj li ntawd, yug qha tau le caag yuav txwj li ntawd yom. Peb ua ke sib cog kawm saib yuav has le caag rau peb hab qha le caag rau peb. Peb ua neej nyob mas peb pheej nyiam moog taug txuj kev daav. Txawm peb tsaav tsheb los yog peb moog ko taw los peb yeej nyiam moog txuj kev daav, rau qhov txuj kev daav mas nws yooj yim moog. Cov kws tsaav tsheb mas moog txuj kev daav mas tsi taag yuav saib kev los yeej moog tau yom. Yug saib lub qaab kev qaum kev los yeej moog tau. Ib ntu sij hawm kws yug tsi saib los yug yeej tseem moog tau. Ntawd yog peb tuab neeg sab nqaj tawv kws peb txawm leej twg los peb pheej naj hnub siv lub ntawd peb nyiam taug txuj kev daav, rau qhov txuj kev daav yog txuj kev kws zoo moog. Txawm peb caij tsheb los moog tau yoo hab txug tau chaw sai heev. Yog li ntawd, peb lub qhov muag sab nqaj tawv peb kev ua neej mas ntawd yog yaam kws peb pheej naj hnub siv hab peb pheej naj hnub ua. Ntawd yog txuj kev daav kws peb qhov muag pum. Yog peb muaj ib lub tsev twg es peb tseg qhov rooj yau yau, es peb pheej moog lug moog lug hab thaum kws peb nqa khoom tej pob khoom kws luj los yog peb nqa moog lug moog lug ua rau taav kev mas ntau zaug peb yeej meem txom hab peb npau tawg. Ntau tug sab tsi ntev mas tseem rhuav ko taw ncaws qhov rooj hab yom, rau qhov qhov rooj yug tseg nqaim tshoov lawm, ua rau tsi zoo moog. Ntawd yog peb lub qhov muag pum sab nqaj tawv kws peb pheej naj hnub siv. Yog no, Vajtswv txuj lug kws has rau hauv no, nwg tsi yog moog li ntawd peb qhov muag pum. Peb sab ntsuj plig, ib zaaj qha kws Tswv Yexus has rau saum roob kws nwg cov lug qhuab qha, kws has txug ob txuj kev no mas nwg txawv le peb tuab neeg qhov muag pum. Tswv Yexus tas txuj kev daav mas coj moog txug rau ntuj tawg, txuj kev nqaim yuav coj moog tau txuj sa, mas nwg txawv le peb tuab neeg kws peb pheej ib txwm siv yom. Peb yuav ke sib cog kawm kws lub ntsab lug thib ib, kws txuj kev daav. Lawv li puas thaam kuv has lawm txuj kev daav yog peb has txug mas ntau tug twb yeej paub lawm rau qhov txuj kev daav nwg yooj yim moog, moog tau sai hab qee lub sij hawm yug tsi taag yuav saib kev ib ntus ntev loo los yug yeej tseem moog tau. Thaum yug ciaj tsheb los yug moog tau yoo, tab sis sab ntsuj plig nwg tsi yog li ntawd. Thaum kws peb has txug txuj kev daav sab ntsuj plig mas ntau tug mas twb yeej to taub lawm, tab sis tseem tshuav qee tug peb tseem tsi paub tas txuj kev daav yog li caag. Puas yog Tswv Yexus has ib txuj kev twg moog kuas txug sai, los yog ib txuj kev daav es nwg zoo moog, los yog ib txuj kev nqaim ntawm peb qhov muag pum es nwg zoo moog? Thaum kws has txug txuj kev daav mas ntau zaug peb qee tug tseem tsi tau to taub nwg yog li caag tag. Txuj kev daav yog peb muab has paub taub muab sau zog mas peb to taub has tas yog cov neeg kws tsi nyiam ua li Vaajtswv txuj lug, cov neeg kws nyiam ua lawv li puab lub sab nyiam, cov neeg kws tsi ntseeg Vaajtswv. Peb to taub nqaim nqaim lossis ib lu lug kws muab sau zog peb to taub li ntawd, ntawd yog lawm yog, yog cov neeg kws tsi nyiam ua lawv li Vaajtswv lub sab nyiam, yog cov neeg kws tsi ntseeg Vaajtswv, yog cov neeg kws ua lawv li yug lub sab nyiam, nyiam ua nkauj ua nraug, nyiam ua kev phem kev qas, ua tub sab tub nyag, has lus daag, muaj ntau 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 yam heev yog peb has muab has mas ntau heev li. Tab sis kom peb to taub has tas txuj kev daav yog cov neeg kws tsi nyiam ua lawv li Vaajtswv txuj lug has, tsi nyiam ca Vaajtswv txuj lug ua ib txuj hlua khi rua yug, yug nyob rau hauv Vaajtswv txuj lug. Yog cov neeg kws nyiam ua lawv li yug lub sab nyiam, tsi tswj yug tus kheej, nyiam ua lawv li yug nyiam. Peb paub tas cov neeg kws tsi cia Vaajtswv txuj lug nyob hauv nyiam ua lawv li yug tus kheej mas dab tsi los yug ua tau taag nrho, tsi muaj ntsim rau yug li. Yug nyiam qhov twg yug ua tau qhov ntawd, rau qhov tsi muaj ib txuj kev cai twg coj lug tswj, ib txuj kev cai twg coj lug khi yug. Yug nyiam ua yaam twg los tau, txawm yaam zoo los yug nyiam ua los tau, yaam phem yug nyiam ua los tau, tsi muaj leej twg txwv yug nyob ntawm yug tus kheej yog. Tab sis Tswv Yexus tas cov neeg kws nyiam ua li ntawd no mas yuav tau moog ntuj tawg, yuav tau moog ntuj tawg. Cov neeg kws nyiam ua lawv li yug lub sab nyiam, cov neeg kws lub sab tsi ntseeg Vaajtswv, cov neeg kws tsi cia Vaajtswv txuj lug nyob rau hauv yug, cov neeg kws taug txuj kev daav ntawd, cov neeg ntawd yuav moog rau ntuj tawg yog. Peb to taub tas thaum kws peb taug txuj kev daav no mas thaum yug tsaav tsheb, qaab kev qaum kev yog muaj yaam twg zoo saib no mas yug saib tau. Yaam twg yug caij tsheb dhau, yog yug moog txuj kev daav no mas yug twb yeej pum has tas qaab kev qaum kev muaj yaam twg, tej ntawd zoo nkauj lossis tsi zoo nkauj mas yug paub taag huv tib si yog. Yog yug moog kua taw no mas yug yeem huab pum meej dua tej yaam kws yug moog nrhau. Yug moog txuj kev daav no mas yug tsi taag yuav saib kev, mas yug pum txhij txhua dua txhua yaam kws yuav nyob tom ntej tom qaab lossis nyob ob phaab kev. Ntawd yog peb has txug txuj kev daav kws peb moog peb sab nqaj tawv peb pum peb naj nub ua. Twb yog li ntawd yog peb moog txuj kev daav kws sab ntsuj plig no mas tej yaam kws kev txawj kev txhum ntawd kuj zoo li tej yaam kws peb moog kua taw peb pum tej vaaj paaj qaab kev qaum kev ntawm txuj kev daav, nwg zoo zoo nkauj yog tej kev txhum ntawd yog peb yog tug kws taug txuj kev daav no mas tej kev txawj kev txhum kws nyob ib ncig peb mas peb saib mas yaam li zoo nkauj ua rau peb nyiam saib peb nyiam ua yog. Tab sis txawm li ntawd los thov Vaajtswv paab kom peb txhua tug peb to taub has tas txuj kev daav yog cov neeg kws tsi ntseeg Vaajtswv, cov neeg kws tsi nyiam ua lawv li Vaajtswv txuj lug qha, cov neeg kws nyiam ua lawv li yug lub sab nyiam, nyiam ua kev nkauj kev nraug, tub sab tub nyag, sib ntaus sib tua, haus dej haus cawv, kev phem kev qas yog txhua yaam kws tsi lawv li Vaajtswv txuj lug qha, ntawd yog koj taab tom taug txuj kev daav. Vaajtswv txuj lug has tas txuj kev daav ntawd yuav coj peb moog rau kev puas tsuaj kws yog ntuj tawg. Has li ntawd kuj tsi tau txhais tas peb txhua tug kws yog cov ntseeg lawm peb txawm yog cov neeg kws yuav dim. Peb muaj ib txha cov neeg kws yeej yog cov ntseeg Vaajtswv, hauv pawg ntseeg yeej teeb muaj npe, txug qhov twg los luas has tas yug yog ib tug ntseeg, yug los yeej has rua luas tas yug yog ib tug ntseeg hab. Tab sis ib txha tug cov neeg kws laam tuav lub npe ntseeg, puab lub tsi ua lawv li Vaajtswv txuj lug qha, cov neeg ntawd kuj yog cov kws taug txuj kev daav hab. Yug yam laam tuav lub npe has tas yog tug ntseeg xwb, tab sis qhov tag hauv txuj kev ntseeg yug yeej tsis nyob hauv, Vajtswv txuj lug yug yeej tsis nyob hauv, tsis cia Vajtswv txuj lug nyob rau hauv yug le. Txawm peb yog lub npe ntseeg los peb tsis tau txhais tas peb yog cov neeg kws tab tom yuav dim. Peb saib ntxiv, nyob rau Vajtswv txuj lug nyob rau Mathais tshooj 7 nqai 21, Vajtswv txuj lug has tas tsis yog txhua tug kws has tas tug Tswv, tug Tswv, ces txawm yuav dim, yuav tau moog nyob ntuj ceeb tsheej yog. Vajtswv txuj lug nwg yeej has ncaj nraim li ntawd. Yog no, tsis yog txhua tug has tas peb laam tuav lub npe ntseeg, peb laam tuav Tswv Yexus lub npe ua hauj lwm, peb laam muaj lub npe has tas yog tug ntseeg tab meeg rau sawv daws, tab sis peb lub neej hauv peb tug kheej peb tsis coj lawv le, Vajtswv txuj lug qha peb yeej tsis dim. Vajtswv txuj lug nyob rau Mathais tshooj 7 nqai 21 txhaj le has tas tsis yog txhua tug kws has tas tug Tswv, tug Tswv, ces txawm yuav dim. Yog no, tej ntawd yog cov neeg kws has txug taug txuj kev daav. Yog no, nuj nqe ntawm txuj kev daav mas peb yuav tau moog rau hauv ntuj tawg. Cov neeg kws taug txuj kev daav ntawd, ntuj tawg yog qhov kws tseg rau cov neeg kws taug txuj kev daav. Rau qhov txuj kev daav yog txuj kws yooj yim rau peb moog. Txuj kev daav tsis muaj ib txuj kev cai twg lug khi peb, peb nyiam ua yaam twg los tau. Txuj kev daav yog ib txuj kws nwg zoo zoo moog, txhua yaam yug ua tau, tsis muaj ib qho, ib tug cai twg lug khi yug es kuas yug tsis txhob ua, mas yug ua tsis muaj ntsws le, yaam twg los yug ua tau yog. Nwg yooj yim ua li ntawd, es ntau tug tsis xaav cia ib txuj kev cai twg khi es yug tsis nyob hauv mas yug nyiam ua cov ntawd, rau qhov tsis muaj kev cai khi yug. Tab sis kuas peb sawv daws ncu tau has tas txawm yog li ntawd los ib lub xaus kuas peb ncu tau has tas txhua tug yuav moog rau hauv ntuj tawg. Peb saib ntxiv moog kws yog lub ntsab lug thib ob. Lub qhov rooj nqaim hab txuj kev nqaim yuav coj moog rau tau txuj sa lossis tau lub ntuj ceeb tsheej ua peb tug. Tug kws moog lub qhov rooj nqaim lawv li puas thaam kuv has lawm nwg tsis yooj yim moog. Txawm thaum yug tsaav tsheb los yog yug moog ko taw, yug yuav tsum tau saib ntsoov txuj kev, yug txhaj le tsis poob qaab ke, los yog yug txhaj le tsis ntog. Ntawd yog txuj kev nqaim kws peb pheej ib txwm kws peb taug kev, peb caij tsheb. Yog txuj kev daav no mas yug tso sab zog, txuj kev nqaim no mas yug yuav tsum tau saib yug lub tsheb, saib ntsoov txuj kev, txhaj le moog tsis poob qaab ke. Ntawd peb txhua tug yeej to taub lawm. Yog no txuj kev nqaim ntawm sab ntsuj plig los peb yuav tsum tau ua tub zoo saib. Txhua yaam kws peb ua yuav muaj ntsws. Yaam kws tsis nyob hauv Vaajtswv txuj lug, Vaajtswv txuj lug tsis tau qha kuas peb ua, yaam ntawd peb yuav tsis tau ua. Ntawd Vaajtswv txuj lug muaj ib txuj cai lug khi peb, muab ua ib tug laaj kaab lug xov peb es peb nyob hauv tsis pub dhau Vaajtswv txuj lug. Ntawd yog tug kws taab tom moog taug txuj kev nqaim. Cov neeg kws taug txuj kev nqaim yog cov neeg kws lub sab ntseeg Yexus. Lub sab ntseeg Yexus, txuj kev ntseeg Yexus yog ib lub tswv yim kws yuav paab tau peb mus cuag tau Vaajtswv. Tswv Yexus has tas, kuv yog txuj kev, yog qhov tseeb, yog txuj sa, yuav tsis muaj leej twg mus cuag tau Vaajtswv, tsuas yog dhau ntawm Tswv Yexus txhaj le moog tau. Vaajtswv txuj lug yeej has li ntawd. Yog no Tswv Yexus no, txuj kev ntseeg Tswv Yexus no yog lub tswv yim, yog txuj hauv kev kws peb yuav moog cuag tau Vaajtswv lossis peb yuav moog tau txuj sa. Tab sis tsuas yog ntseeg xwb mas tseem tsis tau hab. Vaajtswv txuj lug lwm qhov has tas yuav tsum yog tug kws ua lawv le Vaajtswv txuj lug qha hab. Nyob rau hauv Lukas tshooj 9 nqai 23, yog leej twg xaav nrug kuv moog, tus ntawd yuav tsum tau tswj nwg lub sab hab noj hnub kwv nwg tus ntoo khaub lig nrug kuv moog. Txhais tau tas peb yuav tsum tau ua lawv le Vaajtswv txuj lug qha. Yuav tsum tau txo yug lub hwj chim, tswj yug tus kheej, tswj yug lub sab, kwv tus ntoo khaub lig nrug Tswv Yexus moog. Txhais tau tas yug txo yus lub hwj chim, yus tswj yus tus kheej ntawm kev has lug, tus cwj pwm, tus yam ntxwv, tswj yus lub sab rau kev xaav. Tswv Yexus has tas, yog peb ua li ntawd yog peb taab tom kwv peb tug ntoo khaub lig nrug Tswv Yexus moog. Peb yuav tsum tau tso tej yaam kws peb lub sab nyam ua kws yog txuj kev daav, hab peb nrug Tswv Yexus moog. Peb ua ib lub neej kws muaj ntsim, cia Vaajtswv txuj lug, cia txuj kev ntseeg no ua ib txuj hlua kws khi yug. Vaajtswv txuj lug ua ib lub vaaj kws xov yug es kuas tsi txhob rhau ntawm lub vaaj. Es peb muaj ntau tug mas peb xaav cia Vaajtswv txuj lug nyob hauv, peb nyob nrau lub vaaj. Peb tsi yeem nyob hauv lub vaaj, nyob hauv Vaajtswv txuj lug yog. Peb ntau tug peb tsi yeem ua li ntawd. Thaum peb nyeem kawm Vaajtswv txuj lug mas peb nyiam nyeem cov Vaaj Lug Kub, nyiam kawm cov Vaaj Lug Kub kws has ncaaj ncaaj, has tsi raug yug, has yooj yooj yim, peb nyiam. Tab sis thaum kws peb kawm txug cov Vaaj Lug Kub kws has ncaaj ncaaj, ncaaj nraim rau yug tus kheej yuav tsum tau ua tej yaam kws yuav tsum tau tso no mas yug tsi tshua nyiam, rau qhov yug tus kheej nwg tsi ua li ntawd mas yug tsi nyiam. Ntau zaug yug yeej hlaa rhau tej yaam ntawd. Tab sis Vaajtswv txuj lug tas tsi yog yug tsi nyiam yuav tsi ua, tab sis yaam kws yug yeem huab tsi tau paub mas yug yuav tsum tau tshawb nrhav hab yuav tig rov qaab moog ua yaam ntawd. Yaam kws Vaajtswv txuj lug yeej has kuas txhua tug yuav tau ua. Ntawd yog cov neeg kws taug txuj kev nqaim, cia Vaajtswv txuj lug ua ib lub leej kaab, ib lub vaaj kws xov yug, kuas yug tsi txhob rhau rau nrau, yug ua neej kuas muaj ntsim. Yaam twg yog yaam kws tsim nyog ib tug ntseeg kws Vaajtswv yuav tsum tau ua, yaam twg tsi tsim nyog yuav tsum tau muab tso kws yog yaam txuj kev daav. Peb yuav tsum tau moog taug txuj kev nqaim. Paub has tas peb lub neej kws ntseeg Vaajtswv, yog peb yuav moog taug txuj kev nqaim mas nwg nyuaj nyuaj heev. Ntau zaug yaam kws yug nyiam nyiam ua yug tsi tau ua, yaam yug tsi nyiam ua Vaajtswv txuj lug ho kuas yug ua, mas nyuaj nyuaj li. Tab sis txawm li ntawd los kom peb ncu tau tas cov neeg kws taug txuj kev nqaim yuav tau txuj sa, yuav tau lub ntuj ceeb tsheej lug ua tug ntawd li. Thov Vaajtswv paab peb, txawm nwg nyuaj nyuaj, thaum kws yug taug txuj kev nqaim yuav ua zoo saib lug ntawm ntau yaam los peb thov Vaajtswv tug Ntsuj Plig ua tug paab peb, peb tswj peb lub sab, tswj peb tug kheej, peb txo hwj chim peb nrug Tswv Yexus moog. Vaajtswv txuj lug nyob rau Yauhas tshooj 2 nqai 17 tas lub nplaj teb no txhua yaam yuav puag tsuaj taag, tab sis tug kws ua lawv le Vaajtswv txuj lug, ua lawv le Vaajtswv lub sab nyam, tug ntawd yuav nyob moog ib txhis le. Thov Vaajtswv paab kom peb txhua tug yog cov kws ua lawv le Vaajtswv txuj lug, peb tsi txhob ua yaam kws raws le peb lub sab nyam, ua yaam kws Vaajtswv txuj lug yog has tas yog txuj kev daav, peb txhaj le yog cov neeg kws yuav tau txuj sa. Lub qhov rooj nqaim hab txuj kev nqaim, cov neeg kws moog tsi muaj coob, rau qhov nwg nyuaj nyuaj moog, nwg moog tsi yooj yim, moog tsi tau sai, tsi tau ua lawv le yaam kws yug lub sab nyam kws lub nplaj teb no yug nyam. Phau Nyab Laj nwg has txawv zog nwg has tas tsi muaj coob tug nrhav tau txuj kev nqaim. Cov neeg kws moog txuj kev nqaim muaj coob tug nrhav tsi tau. Phau Nyab Laj nwg has le ntawd, qhov kws nrhav tsi tau yog thaum kws qha Vaajtswv txuj lug, puab tsi yeem cia Vaajtswv txuj lug nkaag rau puab lub sab, puab tso tej yaam kws yog kev txhum nyob rau txuj kev daav tseg, puab tig rov qaab lug cuag Tswv Yexus. Qha Vaajtswv txuj lug rau puab los puab tsi yeem txais yuav. Vaajtswv txuj lug txhaj le tas cov neeg ntawd yog cov neeg kws nrhav tsi tau txuj kev nqaim. Puas yog Vaajtswv txuj lug, puas yog txuj kev nqaim yau rhov lawm ua rau peb nrhav tsi tau? Thov Vaajtswv paab kom Vaajtswv txuj lug nkaag rau peb txhua tug lub sab, peb lub sab ntseeg hab peb ua lawv le Vaajtswv txuj lug qha, peb txhaj le yog cov kws tau koob hmoov, peb txhaj le yog cov kws tau txuj sa, tau Vaajtswv lub teb chaws lug ua peb tug. Ntawd yog tej koob hmoov kws Vajtswv txoj lus has tas npaj rau txhua tus kws moog txuj kev nqaim hab lub qhov rooj nqaim, cov neeg ntawd yog cov neeg kws yuav tau txuj sa, tau lub ntuj ceeb tsheej lug ua tug ntawd tug. Ntawd yog yaam kws Vajtswv twb yeej npaj tseg rau txhua tus kws moog txuj kev nqaim. Peb cov laug peb pheej siv ib lo lug has tas yug xaav muaj tsi xaav pluag, xaav ciaj tsi xaav tuag. Ntawd yog lo lug kws peb ib txwm peb yeej to taub zoo heev li lawm. Txawm yog tug kws yau cov hluas los peb yeej to taub lawm, rau qhov nws yeej has meej heev li lawm. Has kiag lwm dhau ces peb yeej paub has tas peb xaav ciaj xwb, peb tsi xaav tuag. Txhua tug los yeej xaav muaj xwb, peb tsi xaav pluag. Ntawd txhua tug kuv ntseeg tas thaum nug lo lug no, peb txhua tug yeej teb ib yam nkaus kws peb xaav ciaj, peb xaav muaj, peb tsi xaav pluag, peb tsi xaav tuag. Ntawd yog kuv ntseeg tas peb txhua tug peb yeej xaav tau yaam ntawd. Yog no peb ua neej nyob peb tub yeej xaav tau tej yaam kws zoo kawg nkaus rau peb tsev neeg, rau peb tug kheej lossis rau peb lub zej lub zog, peb twb yeej xaav tau yaam kws zoo heev kawg nkaus li lawm. Yog no thaum kws has txug ntuj tawg hab ntuj ceeb tsheej, cov ntseeg peb txhua tug peb yuav xaiv yaam twg? Yog koj has tas koj yuav xaiv ntuj ceeb tsheej yog yaam zoo, ua caag koj ho moog taug txuj kev nqaim? Ua caag koj tseem ua lawv li koj lub sab nyiam? Koj tsi cia Vajtswv txuj lug lug nyob rau hauv koj, tsi yeem taug txuj kev nqaim. Puas thav has yuam kev los yog yug pheej nyob rau txuj kev daav, yug tsi yeem taug txuj kev nqaim. Yog peb has tas peb nyiam yaam zoo kws yog moog ntuj ceeb tsheej, peb yuav tsum tau moog taug txuj kev nqaim es txhaj le moog coj tau peb moog rau txuj sa. Thov Vajtswv paab peb kom peb ncu tau txuj kev daav nwg moog rau ntuj tawg, txuj kev nqaim yuav coj peb moog tau txuj sa. Thov Vajtswv paab peb kom peb paub xaiv has tas peb taab tom moog rau txuj kev twg, hab peb taab tom yuav moog rau txuj kev twg. Thov Vajtswv paab peb kom peb ua tuab zoo xaiv. Yog peb nyiam yaam zoo, txuj kev nqaim nwg moog muaj ntsis nyuaj, tab sis thaum kawg yuav coj peb moog tau txuj sa. Txuj kev daav nwg zoo moog ib vuag xwb, thaum kawg koj yuav tau moog nyob rau hauv ntuj tawg. Ntawd yog ob qhov chaw kws tseg rau tus neeg kws moog txuj kev nqaim hab txuj kev daav. Vajtswv txuj lug kuv coj peb kawm luv luv, yog lwm lub sij hawm lwm lub hli, yog tseem muaj sij hawm rau kuv rau peb sawv daws, kuv xaav tas kuv yuav coj peb kawm txug ob qhov chaw kws txuj kev daav hab txuj kev nqaim moog txug. Ib luaj thiv twg peb kawm ib zaaj kws yog ntuj ceeb tsheej zoo li caag, ntuj tawg nwg zoo li caag hab tseg rau cov neeg twg. Kuv xaav tas yog muaj sij hawm kuv yuav coj peb kawm ob qhov chaw kws hnub no peb kawm qhov chaw kws moog txug ntawd saib nwg zoo li caag. Thov Vajtswv paab kom peb txhua tug peb to taub tas txuj kev daav yog cov neeg kws nyiam ua lawv li yug lub sab nyiam, lub sab tsi ntseeg Vajtswv. Yug tsi cia Vajtswv txuj lug nyob rau yug, yug nyiam ua cov kev phem kws Vajtswv txuj lug tsi pub yug ua, ntawd yog cov neeg kws taab tom taug txuj kev daav. Txuj kev nqaim kom peb txhua tug peb yuav tsum tau xaiv taug txuj ntawd rau qhov Vajtswv txuj lug tas txuj ntawd yog txuj zoo hab kuv kuj pum tau tas txuj ntawd yog txuj zoo. Kuv ntseeg tas peb txhua tug yeej pum tas txuj ntawd yog txuj zoo. Cov neeg kws taug txuj kev nqaim yuav tsum yog cov neeg kws lub sab ntseeg hab ua lawv li Vajtswv txuj lug qha txo hwj chim, tswj yug lub sab tswj yug tus kheej, cia Vajtswv txuj lug ua ib lub vaaj kuas yug txhob hla dhau yug ua neej muaj ntsim nyob rau hauv Vajtswv txuj lug. Yog yug txhaj le yog cov neeg kws taug txuj kev nqaim, thaum kawg yug txhaj le yog cov kws tau txuj sa. Yog thov Vajtswv paab peb txhua tug kuas peb paub xaiv ib txuj kev twg rau peb. Yog peb taab tom taug txuj kev daav tig rov qaab lug hab peb rov moog rau txuj kev nqaim. Yog peb leej twg tseem tsi tau moog, peb ua tuab xaiv hab peb moog taug txuj kev nqaim. Ntawd yog ob yaam kws peb yuav tsum tau xaiv. Thov Vajtswv paab rau peb txhua tug kuas peb xaiv ib txuj kev twg yog txuj zoo, yus pum tau has tas txuj ntawd yog txuj zoo rau yus, yus yuav tsum tau taug txuj ntawd txhaj li coj yus mus rau qhov kws tau txuj sa. Cov neeg tsis ntseeg Vaajtswv los puab tub yeej pum has tas yuav tsum ua zoo txhaj li tau ntuj ntoo, txhaj li tau koob hmoov. Yog no peb yog tug ntseeg lawm, peb yuav tsum tau ntseeg Tswv Yexus hab peb yuav tsum tau ua lawv li Vaajtswv txuj lug qha, lub ntuj ceeb tsheej txuj sa txhaj li yog peb tug. Yog thov Vaajtswv paab peb txhua tug peb ncu tau Vaajtswv txuj lug. Hnub no kuv coj peb kawm Vaajtswv txuj lug paub tau li ntawd xwb, peb sawv daws ncu tau Vaajtswv txuj lug hab peb nyob zoo. Amees.